Ai, gua cä ni riɛn diaal. Yɛn ɛ kɔn dɔŋ, bia message nɔm bia wä jek. Amäni nɛy diaal dɔŋ bi te liŋ. Gua dɔŋ lat ruac mɛ thi̱n. Ai, thaban tämɛ, kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ ti. I believe ɣöö dɔŋ ci ri̱wdun. Ca ruac ɛ danɛ cä lat, ca liŋ ɛ kɛn. Kä dɔŋ ciaŋ ɛ nɛn bäni pan, amäni ɛ walɛ. Cä biɛt, thil ruac mi cä lat. Ta̱a̱ ruac kɛ na. Ku dhɔran ja rɛy lieth. Dhɔran ja rɛy lieth. Kä min go̱o̱rä wä bä message mɛ bä jɛ kä yɛn diaal yɛn Nuääri. A wä ŋa̱c jɛ wä riɛk dhɔran ɛmɛ. Mɛ te dhɔran li̱thɛ. A wä tɛɛr kɔn kɛɛl kɔn diaal. Kɛ nhiam bä lar yɛ ɣöö ruac ɛ latdä wur cɔal Wi̱i̱ Yual kärɛ kä yɔrä. Ala Akobo County Commissioner. Bɛ rɛn cä ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ta̱a̱ cieŋ. Kɛ kɔn tämɛ te kɔn rɛy ko̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ concern kä kɔn diaal. Dee jiök thank you, yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ciaŋ yɔt kä privately. Kɛ ɣöö ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö mëë la lar jɛ ɣöö ruac nan ɛ latdä ɛ politic. Ɛ politic kä gari tin la gar a ɣöö. Ciɛ politic kä Nuääri. Ku ɣöö cieŋ min dee dhɔt Nuäärä min canɛ ŋa̱c kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö cieŋ mi ci rɔ lä duɔ̱ɔ̱r la däkɛ. Cieŋ mi ci na ruac thi̱n. Lakin cieŋ mi ruac na thi̱n. Cieŋ mi ruac ja̱a̱ŋ ɔ kɛ thok kɛl. Mi ci ja̱ŋ kɛl mi yɛ dee wee kac raar mi te mac. Mi yɛ wee mat rɔ kui̱ Nuäärä. Bi ja̱a̱ŋ diaal bi wee kɔɔrɛ. Ba jiɔmɛ lɛ di mɔ jiäkɛ. A jɛn nyuur kɛ Paul Malɔŋ in tämɛ kä Nairobi. A jɛn ci Gargaraŋ cɔal ma Biöör cɛ loc ni rɛ ja̱a̱ni. Jakä Jubɛ tämɛ la wazir. A jɛn ci gat rɛ cɔal i̱ gär mi cɔal i̱ ŋu. Angel Machar. Jɛn nyuur kɛ jɛ kä Jubɛ ku complain jɛn. A wee ja̱a̱ŋ ruac kɛ dhɔriɛn. Kɔn Nuääri mi ci na bi ruac dhɔran. Kiɛ mɛ pen kɔn kɛ wee ci kɔn ruac dhɔran. A jɛn ci dhɔran ciɛ dee ciɛ dan ni piny. Ku la wee generation ciaŋ la gɛr kɛ jɛ gɛr. Ciaŋ puɔ̱nydɛ la gɛr kɛ jɛ. A ɣän ni dhɔran a ci dek kɛ thil ruac. A wee ruac na ciɛ duer. Kɛ ɣöö mɛ ku dhɔran lɛ jakä wee bɛ da̱ŋ ɛ thil ruac. Kɛ ɣöö mi lɛ raan mi jiääk walɛ dɔ̱ŋ tɛm mi ci ram mi tɛm mi gɔaa mi ci raan ɛ lät bi nɛy diaal yɛ guɔl wä kiɛn piny. For what? Ma gɔaa ni wä na ruac. Ci ruac yɛ kualɛ lat walɛ mi ci Bol Cuɔl ya kuac ɛ cäŋ mi ken ɛ lɛ dɛɛr yakä. A jɛ ruac yɛ göörä nɔmɔ. Mi cia ruac nan ruac kɛ Bol Cuɔl ya kuac cia nɛn ɛ walɛ. A jɛ ruac ɛ go̱o̱r kɔnɛ. Kɛ ɣöö dhɔl lɔɔkä mɛ ca dee gar dee ja̱a̱ŋ gar. Ma banɛ dhil lar ɣöö dhɔl lɔɔkä ya dee ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö dee ja̱a̱ŋ ɛ puc. Ku la wee ji̱ ram ëëdan ëë cɛ lɔcdu bäl. Mi cɛ lɔcdu bäl ruac yɛ latdä. Go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö la päl ni lɔcdan piny. La go̱o̱rɛ ɣöö biɛ liŋ gɔaa ɣöö ɛŋa ɛŋu go̱o̱rɛ ɣöö bɛ latdä. Kä puɔ̱ny ɛ lɛ ŋu. Ciɛ tɛ dhuli tiɛn yɛ nɛn ya rɛy ɣöö yɔr kä. La dal yɛ lo̱ŋ. Ca rɛy ɣöö yɔr i̱ kɔn bak ɣöö Galuk luee i̱ Galuk cu nɛmɛ lɛl inɛ. Ɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Te la rɛy ɣöö yaŋ dee luee ran. No, ɛ luee kɛ. Bɛ rɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Ɛ ko̱ri te kun a lɛ te thi̱n ɛn tämɛ yakɛ te rɔɔdɛ di. Ku la wee ɣän ɛ ɣän ram mi kɛɛl mi lar jɛ wee dhɔn Nuäärä a ci li̱w kɛ thil ruac. Garɛ a wee mi tɛɛr kɛ ko̱r tämɛ ɛn nikɛ dee wan cä Nuääri diaal jiö. Garɛ wuni. Ram mi te duer, ram mi te nyuurä. Ko̱r mɛ ciɛ ko̱r a i̱ ɣöö. Ɛ ko̱r jiäŋä mi ciɛ lar ɣöö bɛ dhɔn Nuäärä bɛ destroy. Ciɛ kɔn wanɛ thi̱n. Mi cäŋ ci ji̱n raan a i̱ ɣöö wee thi̱n. Cä lat ruac ɛmɔ kä ŋuɔ̱t ɛ bä lat mäni ɛn tämɛ. Ku la wee mi tekɛ ram mi ci duɔɔk dui̱r ciɛ ɣän mëë lo̱k lɔcdä jɛ ŋa̱c yɛ ca wä naŋ ɛ duɔ̱p ti kɔ̱kiɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö wi̱c yuɔ̱ɔ̱l mëë ruacɛ rɛy lɔɔkä. Ala thilɛ uniform. Ruacɛ rɛy gat lɔɔkä dhɔr mi pay na bär piny thi̱n ca gat diaal yakä juɔc kui̱ yiëër. Mëë kuäl ɛ go̱r ɛ ɣöö dee lat. Ɛ ɣöö kɛ yɛn wec gua̱a̱r. Ɛ jɛn wecdan ɛnɛm banɛ dhil gaŋ. Jɛn tuɔɔdɛn ɛ cɛ dee wä jiön ɛn a cuɔr a lar ɛ i̱ kamda ja̱ŋ thilɛ ma ley. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ ma ley mäni ɛ wal mɛ te ruac tuɔɔdɛn ɛ. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ ma ley. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mɛ lätdä. Ŋa̱c yɛ tëëkɛ nɛy tin kɔn i̱ dhɛn ɛ ga̱n ciɛ dhɔl nyin tiɛn kɔn kɛn dee peth boŋni ciɛ dhɔl in ciɛ kɛn nyirikiɛn bi raan rɔɔdɛ wä yuɔr. Bɛ riet i̱ dɔ̱ŋ kui̱ ɛmɛ gua̱a̱th latdɛ kɛ thi̱n bɛ kɛ wä lat thi̱n ɛn kɛ luk. Cä kɛ bäl in tɔ̱tɔ̱ ni wal. Ŋa̱c yɛn te la nɛn ɛ bɛ wä te nɛy da̱a̱r kɛ group ba rɔl kɛ Facebook kɛ luk kɛ kɛn lɛl kɛ ŋu cia mɛ liŋ ŋä mɛ loc. Cä kɛ bi loc. Ka̱n kɛ mɛ loc kä cä kɛ bi loc. Lakin mi ɛ duŋ mi lat ruac cieŋ bä lat cieŋ mɛ lat ɛmɛ. Kuɔ jɛn kula tek cieŋ ɛnɔ. Cieŋ mi ci na ruac thi̱n. Wi̱r Yual Luk Jɔɔc cɛ li̱w kɛ thil ruac kä Nuäär. Gatdɛ Jiaak cɛ li̱w kɛ thil ruac kä Nuäär. Wur mi cuali Mac Duany cɛ li̱w kɛ thil ruac kä Nuäär. Cieŋ ɛ dan ɛ li̱w kɛ wur mi cuali Yual Dow. Cieŋ ɛ li̱w kɛ Yual Dow. Lɔc nɛni ti kɔn ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Cɛ pär ɛ cäŋ i̱. Kɛ ɣöö mɛ näk Yual Dow. Ɛ thil ruac. Lakin gaat ɛ tiɛni ti teni kɛn kä Facebook ni ti ca bi ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛ jɛn ca nyinkiɛn cɛ ka luɔc ɛ kɛ. Gatdɛ mɛ näk jɛ thil ruac. Wuni Nuääri ti buɔ̱m buɔ̱m mɛ cikɛ jiɛɛr rɛy Nuäärä mɔ, mɛ cikɛ jiɛɛr rɛy Nuäärä mɔ kua kɔn lɔ näk. Mɛ jiɛn kɛ kɛ lɛŋu ciɛ thil ruac. Kä bɛ kulɛ mäni nɛy. Kuɛ la ɣöö ram mi cië mɛ ta̱a̱ mɛ ɣän kɛ luk. Ram mi cië understand. Kɛ ɣöö ram bi kac kac ɔ jɛn i̱ bɛ ko̱r ja̱a̱ni wä tɛɛrɛ gua̱a̱th bɛ ŋä leny thi̱n ɛ bi nɛy lɛ wä jieen nhiam mi. Ɛ jɛ Riek Machar bä jiök ka yiëë. A gɛɛru mi te mac bä jiök ka yiëë. Kɛ ɣöö dak wee wi̱i̱ Nuäärä ci rik kɛ. Thil mi ŋa̱ckɛ kɛn mi gɛɛrɛ mi ŋa̱c ɛmɛ. No. But yɔm wanɛ wä ruac cieŋ, banɛ ruac cieŋ, banɛ ruac jiök. Ji̱n ŋa̱k ɛ ti duerinɛ. Ji̱n ŋa̱k ɛ ti duerinɛ. Ɛ jɛn banɛ wä nhiam, ɛ jɛn banɛ tëk. Ciɛ ɣän ruacdä mëë la̱rä wi̱c Yual, la̱r ni yɛ jɛ ɣöö cu na jiök i̱ kam dakɛ ja̱a̱ŋ thilɛ malɛ i̱ cu na ɣä lɛ piny. Kɛ ɣöö tɔrɔ ba wun. Tɛkɛ ciet kɛl bä la̱r yɛ tämɛ. Ci yɛn nɛy ti kɔn tekä US, for example. Tämɛ Donald Trump mɛ cɛ ko̱r tuɔɔn tämɛ kɛ ji̱ Iran ɔ. Mɛ ca luäk kɛ jɛ ji̱ Europe diaal ɛ kɔn ɔ, mäni British, mäni Canada mɛ kualɛ te thi̱n ɛ. Mɛ ca luäk ni jɛ ŋu? Ɛ jɛn mi ci ri kɔn. SPLM-IO kɔn nɛy diaal mɛ kɔn Nuääri mɛ lua̱n ɛ jɛ mɛ kɛ kɔn allies to SPLM-IO. Lakin mi wee SPLM-IO, mi wee duer wä dui̱r. Bɛ kɔn juɔc dɔɔr kɔn nɛy ti kɔn ɛ kuanɛ lɛ luäk. Dhin bi IO bɛ duɔɔk kä ruaadɛ cië mɔ ci Trump kɛnɛ America cɛ duɔɔk kä ruaadɛ ca gɛɛ ɛ nɛy diaal kɔn la nyieeny kɛɛl kɛ ji̱ America. Mi kui̱ yi politic. Mi kui̱ yi politic ji̱ ram mi la cua wä bi rɔɔdɛ ci wä yuɔr bi ci wä kuëëth ni ji̱n. Carɛ ɣöö US mɛ tɛɛrɛ ko̱r kä Iran jɛn kä ruaadɛ mɔ leŋu. Ma jɛn ɣöö cɛ allies cɛ kä juɔc dɔɔr. Kɛ thok jiääk na la ruac kɛ Trump ja̱cdɛ mi cɛ lar. Ɛ ɣän ni kɔn ruacni kɛ gaar kɔn kä IO yɛn, yes, kɛ yɛn national movement. Lakin ni ɛ thokdun. Cuarɛ cua ja̱cdɛ mi bia lar. Ko̱mɛ bia lar ɔ bɛ allies ti kɔn lua̱k kɛ yɛ. Kä dee, kä gaŋ kɛ cieŋ. Kä gaŋ kɛ cieŋ, then bɛ kɛ juɔc dɔɔr. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Ɛ jɛn la, ɛ jɛn ku la gua̱a̱k ɛ ɣöö bi na ruac cieŋ. Ɣän ɛ ɣän puɔ̱nydä, ɛ ɣän ally to IO. Nuäär ɛ ally to IO, ba dhɔran banɛ gaŋ. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Ciɛ min cakɔ ruac kɛ kɔn ɛ kɛn jɛ rɔl, min ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ca understand ɣöö Galuk mi latdɛ lo̱ŋ. Cɛ thuɔ̱ɔ̱p bakɔ wä nhiam, banɛ continue, banɛ ko̱r banɛ tɛɛr. Ci jɛn a go̱r ɛnɔ, bi na ruac. Ba jiöni kɛ word mɔ, word mi bi a la̱c ni kun bɛ kɛ juɔc dɔɔr. Gat kuɛkä a buɔy. Kuɔ jɛn banɛ ko̱r banɛ kulɛ luäŋ kɛɛl ɔ. Ram mi kui̱ thiathɛ cɛ ruac latdä kɛ kui̱ UN bä cɛ bi liŋ. Bɛ jiöni ɣä Gatluak ka̱m dɔ̱ɔ̱ŋ, ɣä Gatluak ku ruac mɔ kuɛ päl. Kuɔ mi kuɔ jɛn i̱ dɔ̱ɔ̱ŋ ɛ politic. No. Ɛ jɛn kuayɛ lɛ nööŋ ciöt UN ɛ. Kuɔ ciöt UN ɛmɛ carɛ. Tämɛ United States tɛɛrɛ ko̱r kärɔadɛ. Kɔn ji̱ Canada te ni nyuurä. British tɛ nyuurä. Cia mɛ liŋ ni wini ni kɛ Second World War ɣöö bi US bɛ ko̱r bɛ tɛɛr kärɔadɛ. Guam ci Canada te thi̱n kä ci British te thi̱n. Cia mɛ liŋ wini. Mäni Australia. Mɛ päl kɛ Trump ko̱r kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu. Ɛ jɛn wä ja̱ri mi la̱rä. Ruac jɛ bac bac. Ca cu gɛ ɛ allies. Ɛ ɣän tämɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä wä banɛ safe. Ma ruac ni cieŋ. Ɣɔr jɛ na yɛrɔ ci la cua yuɔr kä riet. Gar thil nɛy mäc kälɛ. Ɛnɔ. But bä ruac kɛ kɛ. A la ram mi kɛɛl kä kɛ. Kɛ ɣöö ɣän allies kɛ kɛ. Kä mi nanɛ lɛt kɛ kɛn ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱r ɛnɔ. Ŋa̱c jɛ bɛ wä tëë nɛy ti kɔn la ti la riŋ inɛnɛ bi raan rɔ i̱ gec cikɛ luk ni mɛ lɛ la. It's up to you. Lakin nɛy ti kɔn ruac jɛ kɛ ŋäc kɛ luɔtdɛ ɣöö Gatluak ŋu mi luɔtdɛ. Ci mɛ kuac lɛ la̱r ciöt cikɛ ca̱t ciöt US. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ruacda mëë latdä kɛ gaari cɛ thuɔ̱ɔ̱. A ɣän i̱ tɔ̱rɔ̱ kɔn mɛ tɛɛr kɔn ko̱rɛ. Ciɛ ɣän puɔ̱nydä Gatluak dhɔra kɛɛliw ya cua̱th. Ciɛ cuɔ̱th kumɛ cuɔ̱th ɛ ja̱ŋ. Ram ŋɔ̱ wä jiök Gatluak i̱ dhɔrun i̱ a cuɔ̱th ɣɛɛliw. Yɛn ciɛ ma cuɔ̱k diaal i̱ dhɔrun i̱ a cuɔ̱th ɣɛɛliw. I̱ cuɔ̱th ɛ kumɛ. Bä jiök ka yiëë kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cuɔ̱th ɛ ja̱ŋ. Ɛ tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ rɔw thol. Män nɛy ti kɔn tekä thi̱ji̱n. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ca general kiɛn i̱ yakä ɣöö thuk kä kööbɛ. Luny kɛ jɔw ɛn tämɛ. Ni a wäri wä dee kɛ cop kɛnɛ wä dee kɛ cop run thil ram mi ŋi̱cɛ. Ɛ jɛn i̱ cia cu nɛn kä tay dɔɔr. Tay dɔɔr ɛ ŋi̱c kɔnɛ. Ɛ jɛn ruacdɛ ni cia liŋ. Tɔrɔ bä mi ci wä guic jɛ. Rɛ̈tdiɛn bɛ wä naŋ Gatluak i̱ dɔ̱ŋ kuɛ dipini ni tay dɔɔr. Dee lɛ lar bä wä ɛmɛ ɛ tay dɔɔr ɛ kuanɛ ŋa̱c kɔn diaal. Tay dɔɔr mi kui̱ yɛn ɛ ideology. Gat nyiman Salva Kiir. Gat nyiman Salva Kiir ɛ nakä kä köpɛ. Ŋa yɛ näk yɛ ciɛ tay dɔɔr. Dee bä wä ja̱a̱ni walɛ. Ɛ derɛ bä wä ja̱a̱ni walɛ ɛn tay dɔɔr. Mi la wa ɛ ŋa yɛ ja̱a̱ŋni tɛ ram mi leny thil tay dɔɔr kɛ näk ja̱a̱ni. Kä kuɛl ɛ guic jɛ nɔn cɛ kɔn moc buar. Kɔn nɛy te canɛ tay dɔɔr canɛ kap tay dɔɔr kueth canɛ kap kɛ ŋuak kɔn. Thilɛ mɔ kiɛ raan ɛ lät kä jɛ mɔ kɔn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te raar. Ɛŋa dee lar in te mɛ ɣöö ji̱ ram in te raar ɔ ki̱ni tay dɔɔr ki̱ni gatdɛ kiɛ puɔ̱nydɛ kiɛ riɛc jɛ kä rial kɛ ɣöö mɔ wä mëë lätdɛ. Jɛn ɔn te mɛ yɛ kɔn ba̱ny jɛn ɔn cɛ cu lar ɣöö kööbɛ bɛ waŋ. Te mɛ bi rɔɔd kulɛ thiec tay dɔɔr ɛ daanɛ ŋu mi ci tuɔɔk kä jɛ. Te mi ci Gatluak wee nɛmɛ gaar ciɛ jɛn thil ruac ba wee Gatluak tɛm i̱ lɛl. Bänɛ ŋuak kulɛ lät ji̱n kui̱ jɛ bi cuɔ lan i̱ yɛn tämɛ tay dɔɔr. Tay dɔɔr tämɛ jan rɛ jepɛ. Tay dɔɔr jɛ cop ni kä jepɛ. Jɛn tay dɔɔr ɛ danɛ ŋi̱c kɔnɛ. I̱ nuɔ̱ɔ̱ri la kɔak ɛ yio̱w lakin ɛ wä mi naŋ tay dɔɔr ɛ wä leŋu dɔ̱ŋ kui̱ yɛ. Kui̱ lɛ ŋa̱cdi wä thil ruac. Min kualɛ lat ɛ ɣöö ruac a kua introduce kä Nuer community. Te mɛ te kɔn kä America. Ci na ruac kam ni kiɛn. Kɛ na ji̱ tɛr ɛ jɛn dee kula gɔɔydɛ nɔ. Ci jɛn dee dhɔranɛ. Ɛ te mɛ ruacnɛ. Bi yɔɔy i̱ ci ko̱r kurɔ bi tup tup tup. Ɛ bi na rɔ thol bi na wä. Ɛ ŋa der yio̱o̱ dhiec cu ŋun. Ɛ ŋa der yio̱o̱ dhiec cu ŋun. Kä ci na ruac ni wän. Ɛ jɛn dee kula gɔaa nɔ. Ɛ jɛn dee la ciɛŋ. La wanɛ rɔ nhɔk kɛ cieŋ nan ci raan cien tämɛ kä America. Ŋa̱c jɛ wä te ram bi nɛ message mɛ liŋ. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Africa. Tämɛ nɛy ti kɔn tekä Canada ci naar guil ciëëni. Nɛy ti kɔn tekä US ci naar guil ciëëni. Ɛni mi yɛn group. Ɛni mi yɛn group. Lakin cieŋ nan ci raan li̱w. Ɛ jɛn bi kulɛ wä nɛn bi kulɛ wee wi̱i̱ ran kɛn diaal. Jɛn ta̱a̱ te nuɔ̱ɔ̱ri kä Jubɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ŋuanɔ. Ɛŋu no̱o̱ŋ nɔmɔ ɛ thil ruac. Ɛ mi nuŋ jiɛl ɛŋu. Ɛ ni thil ruac. Gat mëë cä jiöön ɛn ŋa̱t ɣän ɛn wur cuali wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱l. Ɛ dämaar kuɔ kɛn kɔn lɔw bä la̱r yɛ gat gua̱a̱r nɛmɛ ciɛ dui̱r. Ci lɔɔk kɔn cikɛ dee jiö i̱ cuɔl yɛ lar ɛ kam dak ɛ ja̱ŋ thilɛ ma ley. Run bi nɛ ŋot bi nɛ tet kɔ wä gua̱n kuɔ ŋäc jɛ wä ruac latdɛ ni tuɔ. Ŋuäni kɔn bi wä maari kɔn dhen ji̱ ram nan tekä US wanɛmɛ, ji̱ ram tekä Canada, ram tekä Australia tin ciarɛ jäl yɛn ɛ ŋa̱a̱n dädiɛn. Ɛ jɛn ruac la la̱t kɛ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ga̱a̱rɛ. Kuɔ ci rɔɔd bum ɣän Gatluak la luɔr nɛy ti muɔc rɔɔdiɛn ka̱a̱cni. Ciɛn dämɛ tɛ ram mi rɔɔdiɛn yur kɛ Canada. Ɣän Gatluak yɛn ɛmɛ yo̱o̱ lar ŋa̱c jɛ cɛ ŋa̱c yɛ yɔ̱t telephone. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ruac lat ɛmɛ i̱ thuɔ̱k. But kɛ ɣöö gua̱n ka̱a̱cni bɛ ka̱a̱cni wä ka̱a̱c. Ɣän Gatluak yɛ yot, I don't give a damn. I don't even care. Kɛ ɣöö mɛ li̱w kɛ rɛy dhuaaran ɔ. Ti yɛn Gatluak kɛ gat gua̱ndan di li̱w kɛ ko̱r mɛ pay tɛ rɛy lɔɔkä mɛ. Kɛ ɣöö ci rɔɔd moc kac lɔɔr kalam parɛ. Kuani wä ruacni. Ruacni cäŋ. Ruac yɛ latdɛ wi̱c wala kamdä. Thil ram mi yɛ kɛ ŋa̱ri kuecni ciöötkiɛn ni. Kuecni ciöötkiɛn no. Ɛ ɣöö kɔn ruacni cieŋ ala ji̱ cieŋ. Mi tɛɛ mi ci dueer bi na la rɔ. Ŋa̱ni mi tɛɛr kɛ ko̱r kam dɔk kɛ ja̱ŋ thilɛ mali a tɛɛr kɛ. Ji̱n mi ji̱ ram Bol Cuɔl ya kuac mi liŋ mi cia ruacdɛ liŋ mi nään. Bɛ la̱r kɛ ja̱ŋ ɛ ɣän yiëë kɛ yɛmɔ. Ji̱n mi bɛ duŋ nään. Yɛn tɛ̈t ta̱yɛ ɛnɛ. Yɛn tɛ̈t dee linyɛ ɛ gat mi cɔal doctor wä kony kärɔadɛ. Ma ku go̱o̱k gua̱n wä banɛ rɔ la̱th thuɔ̱k. Ja̱ŋ yɛn ɛ please mäni cieŋ ban tëë päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. No. Mi ji̱ ram mi ku ja̱l ɛnɛ kɛ ɣöö i̱ ja̱ŋ bi please. Mäni cieŋ ɛ bi li̱w ba i̱ dɛŋ piny ɛn ɛmɛ. Dee lɔcdan yo̱o̱ thuɔ̱k ni ɛ ja̱ŋ diaal ɛ ci ben ɛ ja̱ŋ in diɛn i̱ dɔk yɔ̱t ɔ i̱ ji̱ la kɛɛl kɛ nuääri. Lɛ la ŋuäni ja̱ŋ nan bɛ rɔ kulɛ mi moc ka̱a̱cni can bi cuet ɛ ben nhial. As soon as ci cuet ɛ ben nhial yɛl ɛ bɛ nuääri bɛ kɛ däm. Ɛŋu mi la ji̱ di̱t mi kui̱ yɛn ɛ. Ci na cuuc kɛ nööŋ ja̱a̱n in nhial ja̱a̱ŋ diaal ëë a nööŋ Gat Macar. Tëë ci Gat Macar kɛ nööŋ kä kumɛ dämɛ cɔal a ɣöö kɛ wudhi̱i̱ri kɛ diaal dämɛ. Kä wudhi̱i̱ri kɛ diaal. A jɛn dee kulɛ gua̱a̱n ɔ. Ca rɔ ca yut tän wä lɛl ca kɛ nööŋ ɛ ja̱a̱ŋkiɛn na ci wä wudhi̱i̱ri kɛ diaal kä Jubɛ. A jɛn dee kulɛ gua̱a̱n ɔ banɛ pi̱i̱th ni na kuanɛ ro̱o̱dan lɛ dua̱c piny. Ciën tämɛ jɛn ɣän ca ku tɛny wi̱i̱dan. Yɛn ɛ ri kɔn thil information ni. A ko̱r tämɛ jɛn ɣän ca ku tɛny wi̱i̱dan ciɛ kä rɛy lɔɔkä tämɛ bi ku yieen a pany lɔɔkä. Cieŋ ɛ dan liŋ ɛ yɛ gua̱a̱r ruac ɛmɛ. Cieŋ ɛ ma bo̱o̱r mëë ka̱n kööp mëë ka̱n ni kööp. Mäc di di̱t diaal yakä naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Mäc di di̱t diaal yakä naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ma bo̱o̱r in tämɛ rɛy lɔɔkä macdɛ mi di̱i̱t ɛ PKM. Thilɛ dɔ̱ma̱a̱c thilɛ ta̱yin cieŋ ɛ ca kööp ɛ köp. Tämɛ ya nöŋ tayin di̱i̱t. Tämɛ ya nöŋ ɛn dɔ̱ma̱a̱c cärɛ ɛ ti̱ti̱t ɛ tämɛ kä wa̱a̱t. Ko ca ŋäc in tämɛ bi ɣɔw te ko̱r. Kä cieŋ ɛ cäŋ ni mi camɛ kä wa̱a̱t. Kuɔ ɛ jɛn ca ɛn mɔ tämɛ mi nyuɔ̱th jɛ ɣöö ɛ wä bi ɛ nuɔ̱ri kä kuuny nyieny ŋän rɔɔdiɛn. Tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl kɛ wäl nyääk. Nɛmɛ kɛ kɛ to̱l ciɛ. Nɛmɛ wur mi cual wi̱c yual dä. Nɛmɛ Patul Kalaŋ. I mean, Patul Kɔŋ. Ɛ kɛn tekä waat in tämɛ cäŋɛ ni ja̱ŋ kɛl. Kɛ ɣöö wa nuäär a jɛn i̱ tɛkɛ kum mi lɛlɛ. Tɛkɛ a i̱ ɣöö i̱ tɛkɛ kum mi lɛlɛ. Tɛkɛ kumɛ i̱ jɛn tɛkɛ kumɛ a rɔ̱diɛn kua ɣänä. Kɛ cuet Junub. Kɛ ɣöö kɛn i̱ mɛ lɛl kɛ mɛ ciɛ duŋ nuääri. A rɔ̱diɛn kua ɣänä. Tämɛ yakɛ yuɔr kä Bentiu. A rɔ̱diɛn kua näk kä Bentiu. Cakɛ yuɔr kä Pangak. A rɔ̱diɛn kua näk kä Pangak. Ca gat Pangak diaal kɛn ya la̱th kä Pangak. Ɛ mɛ cual kumɛ. Gat Bentiu diaal tämɛ nɛmɛ Pul Ja̱ŋ cɛ la̱th kä Bentiu. Nɛmɛ Manyuac cɛ nyɔk yuɔr kä Bentiu. Nɛmɛ ŋa̱c cɛ nyɔk yuɔr kä Bentiu. A rɔ̱diɛn kua näk kä Bentiu. A Lɔw rɔ̱diɛn wä ni rɛy lɔɔkä. A Gaa-jiök rɔ̱diɛn wä ni rɛy Gaa-jiök. A Gaa-jaak rɔ̱diɛn wä ni rɛy Gaa-jaak. I̱ kɛ ɣöö i̱ tɛkɛ kum mi lɛl kä Jubɛ. Ku ja̱a̱ŋ ku gaatkiɛn kukɛ lɛ wä duël i̱ gɔ̱rä. Ku wuni nuääri. Kua ja̱ŋ kua lɛ bä gaŋ rɛy nuäärä. I̱ kɛ ɣöö i̱ wa tɛkɛ kum mi la̱tkɛ. Duel ja̱a̱n diaal ka duel gɔ̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kɛɛliw. Mi ci wä ro̱l buny dee yi pen i̱ ga̱r. Thilɛ university ro̱l buny inan mi thil gat jämä. Kinyɛ ca dee ku la̱r, ca Uganda dee la̱r, ca America dee la̱r. Ca gaat Nuääri ca kulɛ ja̱ wä kä wä nyieny rɛy kɛn kärɔɔdiɛn kɛ wä Nuäär cɛ ruac kam ni kiɛn. Rɔ̱diɛn kuanä. Ci gua̱a̱ni wä ɛn thuɔ̱ɔ̱ banɛ la rɔ. Ɛŋa bi kɔn bi la thuɔ̱ɔ̱ mi ci mi thiɛli kɔn? Kɔn Nuääri. Pä ɣän ruac nan lɔr yɛ. Ŋa̱c jɛ tɛn area ɣän naŋ yɛ nyiŋ ni kɔn la tekɛ social media ni kiɛn, tekɛ Facebook ni. Hey, Galuk bakɛ ji̱ luee, hey, Galuk tɛn a palɛ ni kɛ ga̱a̱r. Cuarɛ kɛ loc. Ruacda kɔn ɛ ga̱a̱r in general i̱ ŋa̱c ɛmɛ luɔtdä kɛ. Ɛ ci mɔ general diaal. Ruacdä mëë latdɛ wi̱c yual kä ra. Kɛ jiɔni ɛ cunɛ jiök kä lɔw. I̱ yɛ lɔw ɛ i̱ cuɔrɛ la lar ɛ i̱ cu i̱ kam ɛ ja̱ŋ thil mali ko kamdan thil mali ko ya dhɔlɔ ɛ ya waŋ ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Mëë wä nɛy ni kɔ̱kiɛn naŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱ɔ̱. Wek kɛ wä nhiam ɛ ɣän i̱ kɔn ruacni wuni. Ram mi la da̱k kui̱ guic jɛn tämɛ ɣöö i̱ mɛ dee dhɔn wärä ɣöö i̱ thiɛr ruac i̱ ciɛ part of it. Car wi̱du gɔaa. Kuɔn tämɛ tɛm ya tuɔɔni. Ciɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti raar. Maybe I will break this one to you as a breaking news to you. A ɣöö ɛn tämɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ ɛn kɛ kɔn. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community kä America bɛ ɛn kɛ ram mi ciɛ ji̱ yɛn ɛ ɣä. Ɛ thilɛ gaat kɔn thi̱n. Ku ɣä gaat kɔn thilɛ wee mi banɛ mi lär kɔn ɛ kɛn tämɛ ɣöö kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community. Ku ɣä thilɛ gua̱a̱r ruac kɔn thi̱n. Ci wur kɛnɛ ciek riaar rɔ lɛl dueelɛ. Ci wur rɔ lɛl dueelɛ. Ci ciek rɔ lɛl dueelɛ. Ci ŋa̱r rɔ lɛl dueelɛ. Ca gaat nuŋ ɣöö ba kul bä nyuɔ̱th ɣöö ɛn community jɛn ɛn. Mi lät tɔrɔ ŋu ɛ thil ruac. Ɣän mi ci ram kɛl dee wä ri̱tdɛ. Carɛ kɛn tɔrɔ gɔaa ni de kɔn ci nin kɛ wär kɛn cieŋ däär ɛn tämɛ carɛ kɛn ti ri̱t. Bi raan ɛ lar ɛ Galuk ki cɛ lar in Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ ɛn kɛ ram mi ciek ɛ Galuk kɛn ɛ ŋa i̱ Galuk i̱ ruac mɔ cɛ dee lat, I don't give a damn. Mi ji̱n i̱ kac jɛ, okay, thilɛ problem. Cieŋ ɛ bi li̱w ɔ. Mi jɔw la nen kɛ biɛl ɛ mär wä guic in ɛn ta̱a̱ tekɛ na. Ko̱mi ciɛ bi liŋ kä kɛ dhaman ruac lat kɛ jɛ Galuk. A wä Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ ɛn kɛ kɔn nɛy ti kɔn kula tëë bi ala pa̱nykiɛn gaat kɔn canɛ bi dap ɛ wanɛ ɛn tämɛ cɛ pa̱k yɛ pa̱k mi yual Nuɔ̱ɔ̱r community. Ca bi nyɔk ken i̱. Ɛ mi ker yɛ mi car ɛn ɛmɔ ji̱ ram mi tekä America. Kä mɛ ca lat ɛ Galuk ɛ walɛ mi car ɛn. A ti dueelu yɛn ɛ gaatku a ti dhɔru ji̱n kä ruaadu mi ji̱n ciek kiɛ mi ji̱n wut mi ri ɛ wä car ɛn ɛmɔ. Kä mi no̱o̱ŋ tɔr diaal ɛŋu a thil ruac kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Mɛrɛ kä guiy in gaat kɔn in tin cia gaat in di̱t in tämɛ. Ta̱a̱ nan ɛ ko̱o̱t tëëkɛ. Radiɛn jäl yɛn kɛɛl kɛ kawa̱a̱cni. Radiɛn jäl yɛn kɛɛl kɛ bilɛkni. Radiɛn cɛ rɔ kuŋ ŋuɔ̱ɔ̱n tämɛ ca bilɛk. Cɔl rɔ ɣän bilɛk America. Ni ɛ ɣöö Nuäär cɛ bɛ ŋa̱c i̱di. Kä kɔn thi̱n. Thilɛ community mi canɛ kulɛ luäŋ kɛ biöl kɛ ɣöö nɛy dan nɛy tëë ci kɔn ben kä America. Mi ya dee wee kua community kua luäŋ kɛ läth piny ba bɛ dee tha̱a̱ŋ nath. Nhɔk ni ɣöö na jiäl kɛ group ni ɛ yek ni group mɛ a ciɛ ŋa̱ nan i̱ dee na jiö riöl kɛ wa i̱ tɛnɛ ɛ läŋ wi̱c ɛ yuɔ̱ŋ ŋa̱c. Tɔ̱rɔ̱ wuni. Kɛ thil ruac kä kɔn. Car nɛ kɛ gɔaa. Ku la wee ɣän ruac latdä ciɛ duundan kɔn ji̱ America. Latdä ni ɣöö mi ci raan dee wee ruac jɛ kɛ duŋ wei. Ɛn a cia ka̱a̱c thi̱n gɔaa wee bi naar luee. Ba la luk mi ciɛ yɛn ɛ kɔn la nhɔak wee bia na ma luee. Thilɛ ɣä thi̱n ɛn Galuk. Mi ci wee lueec na la jɔl raan kɛ jɔl kɛ guey kiɛ dɔ̱ŋ diri la jɔl kɛ yɔt kä kɛ piny. Ko dɔ̱ŋ tɛm mi keri liŋ kɛ gɔaa mi dɔ̱ŋ diri wee liŋ kä jɛ. Ram ɛn lar duɔ̱ɔ̱r. Gua̱n ɣöö thuɔ̱ banɛ la rɔ. Dhɔran ɛ ɣöö cɛ rɔ da̱a̱k. Na luk jɔaani cikɛ dee li̱w baŋ. La dee riakä cɛ dee cu li̱w yaŋ. Tämɛ thilɛ kɔn diee rɛy nuäärä mi näk kɛ leŋu. Ɛ thil ruac. Nɛ raan thuɔ̱ɔ̱m mi cɛ wee ri̱t ɛ ba kuɛth i̱ däär ɛ tiath ɛ gat mi duŋ tiit. Gat mi thil mi ŋäc. La kuɛth ɛ ni wur mi di̱t ɛ tiath. Ci nuäär cɛ ruac päl. Kuäl wä ba ji̱ wä päl ba ji̱ wä kueth ɛ na lɔr ɛ ba. Kɛ wä di kɛ wä ci nuäär cɛ tekɛ culture mi dɔ̱diɛn. Mi ku dhɔran kui̱ lɛ destroy. Ku la wee kɔn a kɛ luŋni. Ci nɛ lar wee nɛmɛ duŋ gua̱a̱r dɔɔni kɔ. La lar yɛ cɛɛt gua̱a̱r dɔɔŋ. Gua̱a̱r dɔɔni rɛɛt. Tɛ wec mi yual wec ciɛ rɛɛt in temɛ. Ku la lar thuɔ̱k. Ɣän i̱ yɛn ruac yɛ danɛ cä lar gar a i̱ ɣöö luɔtdä ni jɛ mäni in thiaani kamdan kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley. Kä latdä ni jɛ kɛ ruac. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ jäl kɛ kɛ ram mi cɛ lɔcdɛ dee bäl ci dee gaak kɛ mëë ca lɛl ɛ gaari banɛ rɔ pälikä. Ɛnɔ gua̱a̱ni ɛ wee banɛ rɔ pälikä. Banɛ a ruacni kɔn kɛ kɛn gaari ɛ wee yɛn kɛ kɔn allies kɔn Nuääri. Cikɛ kɔn ji̱ SPLM-IO kɛ kɔn allies. Yɛn tiɛtdɛ ruacnikun. Ɛnɔ. Tiɛtdɛ ruacnikun mi ruac raan kä public. Tit mi dɔ̱ŋ dee your allies ala Nuäär community mi dee juɔc dɔɔr kudu. A jɛ ruac lat ɛn a thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ciɛ mɔ ni cɛ cuɔt moc kɛ cäät. Kɛ duŋ wur mi cual i̱ Trump kɛ America. America ɛn temɛ mi ci Trump ram mi naan la ruac ni ɛn bac bac inɛ jɛɛdɛ mi cɛ lar ɛn temɛ ca gɛ ɛ kɛ wa̱a̱ ɣeeliw. Thilɛ raan Canada mi jäl kɛ yɛ kɛɛl. Thilɛ raan UK mi jäl kɛ jɛ kɛɛl. Ca jakä tämɛ jɛn ɣän ca yuk gɛɛk ɛ ko̱r Iran kärɔa. Ɛn Donald Trump. Ca gɛɛk ɛ allies diaal. Ala kɛ wa̱a̱ kɛɛl i̱ wee la jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Trump ti kɔn ɛ lätdɛ. Cikɛ ro̱ŋ kɛ wi̱c nɛɛni kɔn la ally kɛ. Mäni a i̱ ɣöö ɛn tämɛ mi cärɛ jɛn bo̱o̱k kɔn ɔ. Ɛ di̱t i̱ tetdɛ for now, a i̱ ɣöö jiöni jɛ ti laatku ti latdi. Kɛ ɣöö cu nɛy bi juɔc dɔɔr kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ram mi wee naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ a mi go̱o̱ri jɛ nɔmɔ. Ɣän ɛ jɛn message tɔrɔ go̱o̱r wä bä la̱r yɛn ɔ. Ɛn ɣöö yɛn wä ri kɔ̱kiɛn bia ŋa̱c ɣöö ciɛ yɛn nɛy diaal te raar ŋa̱c jɛ kɛ yɛn te ji̱n ɣän tämɛ. Tay dɔɔr ca kä moc kɛ dey. Tay dɔɔr kueth ciɛ jɛn kärɔadɛ. Tämɛ ca mat kɛ dhol Murle. Ca mat kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Ɣöö bikɛ luny kä Akobo. Dee kɛ cop anytime. Te kɔn kɛ good information about this. Ɛnɔ. Tämɛ tay dɔɔr. Jɛ ruacdɛ nɛ cia liŋ. Buar mi di̱i̱t. Kɔn nɛ canɛ tay dɔɔr. Canɛ support. Cɛ ri pek de kɛɛliw. Ɛn tämɛ jɛn kɛ whatever grievance tekɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ti kɔn tekɛ jɛ ɛ personal grievance. Cɛ U-turn cɛ wä lɛl. Cɛ decide ɣöö ɛn tämɛ ŋuäni wä bi wä ja̱l kɛ yɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ whatever mɛ cɛ lo̱k kä kɔn ɔ. A kuɛ lo̱k kä IO kɛ kuɛ lo̱k kä ŋa. Ɛ tämɛ jɛn ca moc ni jɛ mäc cikɛ ka̱p kɛ mäc pan. Amäni walɛ but kɛ ka̱p kɛ mäc. We don't know. A ɣöö ram mi dee ben. We don't know. A ɣöö ram mi dee ŋu lɛl. Ai. So ɣän ɛ jɛ ruac naan dee la̱r yɛn ɔ. Ɣän i̱ yɛn. A wee kɛ wä nhiam la tiɛn a laat. Ɛnɔ. Mi ruac na la gui̱ni jɔw ran lɛɛr. A ɣöö ŋa̱ mɛ lat ɛmɔ lɛ ŋu. Ko jɛn banɛ rɔ kulɛ liŋ. Ko dhɔran kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ da̱k kɛ thil ruac. A ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ thilɛ mi di̱t mi latdä ɛlɔ̱ŋ banɛ continuous. But wi̱cdan a te jiɛn Akobo tɛk kä ɣöö ba attack anytime. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɔn tämɛ cakɛ luɔc jɔwni kɛn diaal. Kä ŋa̱rä kɔn in ciek ɛ Gat Nyalɛw kɛnɛ tay dɔɔr kɛn jal la̱th nhiam in tämɛ kɛ tha̱a̱ŋ gan di kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ kɛ ɣöö bikɛ loc kä Akobo bi kuɔ̱ny nyiini kɛn kɛ Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn. Gat Nyalɛw ŋool ɛn mi ce̱tkɛ tap. Tay dɔɔr ŋool ɛn mi ce̱tkɛ tap. Ɛn bä nyieny kɛ Nuääri jɛn buɔydiɛn ɛn cia lim. Kɛ la wä wec a thi̱n kɛn ŋuɛ̈ni thilɛ gua̱a̱ yiëë wä thi̱n. Kuoth wec lɔɔkä, ciɛ yɛn ciɛ ma̱a̱r rɛ kɔ̱kiɛn cɛ na dhil gaŋ ɛ puc. Cäŋ cikɛ li̱w ɛ ŋuɛ̈ni, kɛ jɛn rɛy ko̱ri nɛmɛ ni mëë kua tuɔk ɛ pay kɛl. Kuoth jaa thi̱n jaa lät. Kuoth ala kuoth wec Nuääri, jaa lät. Bɛ kɛ gaŋ ɛ ŋuɛ̈ni. Ɛ ba ko̱r ɛmɔ, ɛ ba ja̱ŋ, ɛ ba dhil jo̱o̱c, ɛ ba nyuɔ̱th jɛ ɣöö ɛ ji̱n ja̱ŋ. Kä ba nyuɔ̱th jɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ, Jinub ɛmɛ ciɛ duundu. Jinub ɛmɛ ɛ duundan kɔn diaal. Jinub ɛmɛ tɛɛrɛ riɛm nɛɛni diaal. Ba dhil nyuɔ̱th jɛ ja̱ŋ. Whether a ja̱ŋ they like it or not, ba dhil nyuɔ̱th kɛ ɣöö Jinub ɛmɛ ciɛ duŋ jäŋä. Jinub ɛmɛ tɛɛrɛ ɛn ko̱rɛ kɛɛliw tɛɛrɛ Nuääri mëëdan. Lakin kual a wa mi pal kɛ ja̱ŋ. Ca dee pal ram mi raan. A jɛn tekɛ kɛn ta̱a̱ nan. Nuäär bɛ win. By all means, Nuäär bɛ win. Nuäär bɛ win. A cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum, support dun ɛ la tekɛ yɛ kɛɛliw latdɛ ni jɛ. Kööbɛ mi wa yuan mac, Ɛn gaar ɛn dhɔl ci nɛy ruac kɛ kɛ thiaŋ. Ci nɛy ruac kɛ kɛ ni ciaŋ. Ɛ wee yɛn. Ja̱ŋ a na cɛ lɛl ɛ bi nyɔk jek kä Köpɛ. Ɛn Murle mi cɛ jiɛ wee dhɔrɛ ba use. Ala lany pɛɛt la lar kɛ. Ɛŋu ci na lɛl ɛ wee kä Murle. Ɛ? Na kɛ ruac kɛ kɛ dhɔl. Ku la wee ja̱ŋ cɛ rɔ rial kä ni wän. Dɔ̱ŋ dee kɛ wee dee cop, dee kɛ mal cop ɛ dee na ŋa. Ku la wee yɛn wä rɛ kɔ̱kiɛn kä dhɔl go̱rkɛ tetdun. Mi tɛm mi dak kä kɛ a ruŋ. Can Köpɛ gaar ci ja̱ŋ bi la luny thi̱n gaar. Köpɛ ci ja̱ŋ dee la luny thi̱n. Ɛ? Köpɛ ci ja̱ŋ dee la luny thi̱n. Mi tɛkɛ mi daw tet dhɔli a ruŋ. Kä mi gua̱a̱ di̱i̱t cian lɛl a ɣöö ciɛ ɣän mëë kuala latdä ɛlɔ̱ŋ. Mi ca ram mi kɛl moc bo̱t a wuɔc kɛ rɛy dhɔli. Nɔmɔ tämɛ min cia luäŋ kɛ lätni. Ɛŋu bi dhɔl kulɛ pen ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr? Ɛ? Min dee dhɔl kulɛ pen ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr ɛ lɛ ŋu? Yɛn ciɛ ma̱a̱ri Nuäärɛ kɛl, mi cia nyuɔth ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn nɔmɔ ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, kɛ ɣöö cia nyuɔth cɛ rɛy pekdɛ. Nuäärɛ kɛl, ko̱r nan tɛ̈r kɛ rɛy lɔɔkä, kɛ ɣöö ko̱r nɔmɔ mëë cɛ jiɛɛn kä Pangak cɛ wä rɛy lɔɔkä, ciɛ tɛ̈r gaa lɔɔkä kɛn kärɔɔdiɛn. Tɛ̈r ɛ kɔn Nuääri diaal. Ɛnɔ. Ko̱n ɛmɛ duŋdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ma jɛn ɛ go̱r kɔn ɛ. Tɛ̈r ni jɛ. Mo̱o̱ ja̱a̱ŋ kɔn jo̱o̱c. Banɛ ŋa̱c ɣöö ci ja̱a̱ŋ kɔn jo̱o̱c. Thil ram bi rɔ lɔ wä bɛl run. Bɛ rɔ lɔ wä bɛl ɣän i̱. Gat ɛ dee ŋuɔ̱n ɣöö duŋ mi cä rɔɔdɛ mat ko̱r ɛnɛ. Kɛ ɣöö tɛ̈r kɔn ɛ kɛɛl kɔn diaal. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɔn i̱ jɛ tuɔɔdɛ nɔ. Ɣän i̱ ja̱a̱ŋ a ci luny ɛ Köpɛ. Manɛ tet kɔn thi̱n. Nuäärɛ kɛl, bia te mal. Ɛ jɛn ruac nan dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛn ɔ. Bia niɛn kɛ mal yɛn ɛ te kä America, kä bia ker kɛ mal yɛn ɛ te kɔn te kä Australia. Ɣän i̱ ta̱yɛ mal.